emihlanu bethile phansi bika 8 o'clock itshilo ke nathi ke sijoyinwa ke ngakumbi ke ezindwendwe zethu ngelisuku lanamhlanje kumhlaba waseTsombo kumasipala ke intsika yethu local municipality sicokola ke naye uMbali Ngungwana president kwi-Rainbow Preparatory Academy namhlanje ke bathi no school age pregnancy campaign liphulo ke abaliqhubayo soba banzi ke ngalo intoba ke ingaba ke izicwangciso zabo ke zimi kanjani. Mbali isithando sam ndikubulise enkqubeni ndikunike elithuba uzibulisele komphulaphuli weVukani FM ngale mini namhlanje. Molo ma'am, ndiyanibulisa kunina nimameleyo. Igama lam nguNkukhwana Mbali, i-president ye-Rainbow YCAP Buddies Club. Nkosi kakhulu my president sibulele ngexesha othe wabe ke usipha lona kwalapha ke enkqubeni sijonge kwi-campaign eniyiqhubayo nesisikolo ungakucacisele banzi ngale campaign president ingaba mhlawumbi iinjongo zayo zithini ujonga ii-aims nokuba mhlawumbi izawuncedisana njani ngakumbi nabantwana besikolo? Le campaign yi-No School Age Pregnancy Campaign. Le campaign besiyenze kuba besicinga uba abantu abaninzi kwi-community yethu bakhulelwa besebancinci bengekafiki ku-18, so besicinga uba sizame loo nto uba sibafundise nge-pregnancy yabo and that there is a time for everything. So funeka ungakhulelwa ngoku usafunda because awuzukwazi umnakekela umntana wakho because uyafunda nofunda. In la campaign yethu soyenza ngoku soba nayo ne-running and then sobanikeza abantu ii-medals, then soba ne-aerobics and then soba nazo nee-speeches ze-awareness uba sibaxelela abantu nzulu ngale teenage pregnancy. Ii-speeches ezi ziza kwenziwa nini bantwana besikolo? Also mhlawumbi ngaba bakhona abanye abantu abazawuba yinxalenye yale program yenu? Ewe, izokwenza sithi ngabantwana because le nto ingathi le nto le teenage pregnancy izokwenza sithi sixelele abazali, sixelele bonke abantu abakwi-community yethu. Also sinazo ii-stakeholders ezizoba khona phaa ezizosipota like iTsomo Taxi Association yile izosithatha iyosibeka kwi-starting point yethu izosokwazi uyobaleka. Ne-police station yethu ne-Department of Education nayo izosipota, ne-Department of Health ne-Department of Justice nayo izoba khona uMakoloni Youth Initiative nayo izoba khona izosipota kule no school age pregnancy campaign. Phulaphula weVukani FM wena usandula ke utshintsha eloqhosha singokula naye ke uMbali Ngungwana usuka phaa ke Rainbow Academy Preparatory uyi-president ke we-YCAP singokola banzi ke nge-campaign abayiqhubayo ukuzama ukunciphisa ke ukukhulelwa kwabantwana ke ezikolweni. Sizama ukujonga amaxesha ke president into yokuba ingaba izawuqala ngabani ixesha i-campaign yenu. I understand into yokubana iyohlulwe kabini, kukhona icala lesport apho nizawube nibaleka khona, kube khona eli cala lokuba nizawuphinde ke nenze ii-speeches. Sizama ukujonga nje usinikeze umfanekiso ngqondweni into yokuba kuzawukwenzeka ntoni, izawuqala ngabani ixesha? Kwi-starting point sethu se-running like uwalker sizoqala ngo-10 and then after that sobaleka siyofika eMtiza Corps senze i-aerobics ngelo xesha and then after all of that sizokwenza ii-speeches zethu e-town hall. All right, okay. Starting point senu sizawube siphi president? Starting point senu soba kwi-Mission bus stop soqala phaa kwindlela yakhona and then esisesokubaleka and then esokuhamba esokuwalka sizoba sentozini stop. All right. Ingaba mhlawumbi icampaign le ijolise kakhulu kubantwana besikolo okanye mhlawumbi ne-community xa nibona niwalka okanye nijoga is welcome to join ngakumbi kule campaign? Wonke umntu u-welcome i-learners noba abafundi okanye abatheni, but we invited all of the schools around, i-high schools around i-community yethu nabazali nabo besigqithisa ileta enzoba sibameme bazokwazi uzobaleka. Wonke umntu noba ngowaphi like is welcomed uba ayobaleka nathi, raise awareness nge-no school age pregnancy.
Right. Kokugqibela President Justin nje amazwi okumema ngakumbi ke abahlali baseTsomo babe inxalenye engakumbi yale campaign. Uthini wena njengopresident weYCAP? Cela uphinde mama ndifanga. Amazwi okugqibela okumema ngakumbi nokukhuthaza abahlali baseTsomo babe inxalenye yeliphulo kanye yale campaign. Ingabe uthini njengopresident weYCAP? Amazwi wami okugqibela is that namkelekile because lento ichaphazela i-community yonke, ayingowabantwana qha okanye abazali, nootitsha nabantu aba-around, noogqirha bonke banyanzelekile. Not like banyanzelekile but bayafuneka babe khona. And also kuba khona nee-medals where uzorewardwa kwi-running yakho and also uzoba nolwazi ngale nto because soba nazo nezi-speeches ezizoba khona, kube khona ne-Department of Education nazo ezoba khona ukusapota le nto siyenzayo. Nkosi kakhulu President, manibulele ngexesha othe wabe ke usipha lona. Sithembe ke ne-campaign nizawube niyiqhuba ke nisisikolo iyawuba yimpumelelo President. Enkosi. Nkosi kakhulu, right? Phulaphuli weVukani FM.